Okay, welcome everybody, מ'האלט צום אין שין מ ג סעיף א', so דאס איז א וויכטיגע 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 סימן, extremely extremely important סימן, and די זאך איז אזוי, די זאך איז אז. אז מ'וועט נישט קענען ענדיגן די גאנצע זאך, און ס'פעלט א געוויסע שלימות אין דעם סימן אויב דו האסט נישט געענדיגט די גאנצע זאך. So, א געוויסע הלכה למעשה וועט מען נאר ענדיגן מארגן, okay? To געוויסע extent. Ready? Says the holy מחבר. קטן אוכל נבילות אין בית דין מצווין להפרישו, א קטן וואס עסט נבילה איז בית דין דארף אים נישט איז נישט מחיוב אים להפריש צו זיין, ס'הייסט אוועקצונעמען אויפהערן צו טון עבירות. הייסט א קטן עסט עפעס וואס ער טאר נישט טון, איז ער עובר אויף לא תעשה לא תעשה, אין בית דין, בית דין מיינט נישט דווקא בית דין, בית דין מיינט anybody חוץ זיין טאטע איז נישט מחיוב אים להפ צו זאגן stop. אבל אביו זיין טאטע מצווה לגרור בו איז א חיוב אים אנצושרייען להפרישו מאיסור דאורייתא אוועקצוהאלטן פון א איסור דאורייתא. אז ער דארף אים זאגן ער זאל נישט טון קיין דאורייתא. יעצט ווען ס'שטייט דא דווקא אורייתא מיינט נישט דווקא דאורייתא, מ'גייט זעהן בעצם דרבנן אויכעט, נאר ס'שטייט דא דאורייתא וועגן געוויסע reason. און להאכילו בידיים און צו געבן צו עסן א any מענטש, א טאטע אדער any מענטש, דא גייט ארויף אפילו אויף יעדע מענטש, וואס וויל געבן מיט די הענט וויל ער געבן צו עסן פאר א קטן, א איסור, אסור אפילו בדברים שאסורין מדברי סופרים. So לאמיר ערשט זעהן די משנה ברורה ביז דא. לאמיר זעהן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', ש מ ג, סעיף קטן א', page קוף צדיק ד'. נבילות. תראה וואו זוכר רבי שמואל איז with us. אה. נבילות, והוא הדין כל שאר איסורים, אלע איסורים וכן חילול שבת, אם עושה לדעת עצמו, אלע איסורים אויף פון שבת איז די דין אז אויב ער טוט עס פאר זיך איז בית דין נישט מחיוב אים צוריק צו האלטן, אבער די טאטע, א זון וואס וויל טון א עבירה, ער וויל טון any עבירה, טאר מען נישט נישט לאזן, אבל אם עושה בשביל גדול, צריך למחות בידו כדלעיל בסימן של"ד, סעיף כ"ה עיין שם במשנה ברורה. Yes? וואס שטייט דארט אין משנה ברורה? דארט שטייט אז א קטן וויל פארברענען, I'm sorry, ס'איז דא א הויז וואס ברענט, און די טאטע וויל די קטן זאל עס טון, און די קטן פארשטייט אז די טאטע וויל ער זאל עס אויסלעשן, און די קטן גייט און לעשט עס אויס, האט די טאטע א חיוב מוחה צו זיין, און אויב ס'איז פאר זיין טאטע איז אפילו א חיוב פון מן התורה, פון לא תעשה בו מלאכה אתה ובנך ובתך, חיוב מן התורה צו האלט צוריקהאלטן די זון פון טון עבירה. אבל אביו, אבער זיין טאטע, איז געשטאנען דארט, זיין טאטע האט א חיוב, יא האט א חיוב, יא א חיוב צוריקצוהאלטן זיין זון פון פון טון עבירה, אפילו לחנך בניו ובנותיו, אפילו צו מחנך זיין קינדער טעכטער במצוות איז הוטל עליו אויף דעם טאטן. כתיב חנוך נער על פי דרכו, מען דארף מחנך זיין די קינדער. יא, חברה give me a few minute break here, it shouldn't be אזא א וואלקן דא. יא, כתיב חנוך נער על פי כל שכן להפרישו מאיסור דמוטל על האב, ויש מחמיר, יש מאחרונים שסוברים דמצות חינוך מוטל גם על האם. יא, א מאמע האט א חיוב מחנך צו זיין די קינדער אדער נישט, איז דא שטייט אז דא איז האלטן אז ס'דא א חינוך וואס ליגט אויף די מאמע אויכעט. יעצט די שלחן ערוך הרב, די שלחן ערוך הרב ער האלט אז ס'איז נישט דא קיין חיוב אויף א מאמע מחנך צו זיין. מאיסור דאורייתא ג' איז געשטאנען דא אזוי, זיין די טאטע האט א חיוב צוריקצוהאלטן זיין קינדער פון איסור דאורייתא, באמת אפילו מאיסור דרבנן חייב להפריש, אפילו פון א איסור דרבנן האט די טאטע א חיוב להפריש. אוועקצונעמען זיין קינד צו טון א איסור דרבנן, איי פארוואס שטייט דא דאורייתא כמו שצריך לחנכו במצוות דרבנן, כדלהלן בסימן ק"ו, סעיף א', אלא נפקא מינה דבאיסור דרבנן, אם לא הפריש, אם לא הפרישו האב, אויב טאטע האט אים נישט צוריקגעצויגן, צוריקגעהאלטן, אין בית דין מוחין בידו, איז בית דין שרייט נישט אן די טאטע פארוואס האסטו נישט זיכער געמאכט אז דיין זון טוט נישט קיין עבירה, אף באיסור דאורייתא בית דין מוחין ביד האב, בית דין, אין אנדערע ווערטער די די מענטשן פון די שטאט, אדער maybe די רב פון בית מדרש, אדער די די ראש ישיבה, קומט צו שרייען אויף זיין תלמיד, פארוואס נעמסטו נישט care פון דיין קינדער? יא. שוין. והגרא פירש, א נייע פשט, דלכן נקט למיסר דאורייתא דאיסור דרבנן פעמים שאין צריך להפרישו. ביי א איסור דרבנן איז דא אסאך וואס דו דארפסט נישט, ואף ליתן לו מותר, מעגסט אפילו געבן און מאכן זיכער אז ער עסט. דהיינו שצריך לכך, בעצם גייט ער רעדן ביאור הלכה, א זייער וויכטיגע ביאור הלכה מארגן בעז ה פון די רשבא, אז דא אמאל וואס לצרכו, לצרכו פאר די קינד, קען מען אים אפילו געבן. כגון רחיצה וסיכה ביום כיפור, דעמאלטס מעג ער אויכעט לאזן דעם קינד און קענסט אים געבן. פשוט אם שמע לו לבנו ולבתו הקטנה שהם מדברים לשון הרע, א מענטש הערט, דבר פשוט, אז א מענטש הערט זיין קינדער רעדן לשון הרע, מצוה לגעת בהם ולהפרישם מזה, צוריקציען זיי וכן מחמת מחלוקת ושקר וכללות באבותינו הרבים, כמה נכשלים בזה, אז זיי לאזן זייערע קינדער רעדן לשון הרע און אנדערע זאכן שהם מניחים לבניהם לדבר לשון הרע רכילות ולקלל, ונעשה מורגל בזה, זיי ווערן צוגעוואוינט צו טון דאס, כל כך עד שאפילו נתגדל ושומע שיש בזה איסור גדול, קשה לו לפרוש מהרגלו שהורגל בזה שנים רבות, והיה הדבר אצלו בחזקת חטא, זיי מיינען אז ס'איז מותר. ודע, זאלט איר וויסן, הערסט? שמילי, and what's the רב's name again? I forgot. ר' שמחה, זאלט איר וויסן, ווען איז שיעור חינוך? ווען דארף א מענטש מחנך זיין זיין קינדער אז ער דארף טון זאכן? במצות עשה היא בכל תינוק לפי חריפותו וידיעותו. ס'ווענדט זיך יעדע קינד ווי קלוג ער איז. בכל דבר לפי ענינו. כגון. היודע מענין שבת, אויב ער פארשטייט הלכות שבת, חייב להרגיל לשמוע קידוש והבדלה. הא? יא, that means אויב ער קען שבת, דעמאלטס אויב ער קען פארשטייט הלכות שבת, דעמאלטס דארף ער אים מחנך זיין אויף קידוש, הבדלה, די אלע זאכן. so let's say הבדלה, do you ever hear הבדלה ווען you are small? יא. יא? how old, what time did you go to sleep מוצאי שבת? This week? Not this week, ווען you ווען you were seven years old. ווען you were seven years old what time you go to sleep? Nine. Nine o'clock? And okay, so then the what so some people they if their kids are let's say small, they put them to bed. They put them to sleep. So when they're small, דעמאלטס איז א שטיקל שאלה if they have to hear הבדלה. Here it says ווען זיי זענען גענוג אלט צו פארשטיין שבת מיט יום טוב, זאלסטו זיי געבן זאלסטו זיי געבן זאלסטו זיי זיכער מאכן אז זיי הערן הבדלה מיט קידוש. יעצט הבדלה, האט מען שוין געהאט גערעדט, stop for few minutes, it's feel like it's שטיקינג מיר, יא? הערסט? Stop for few, just give me a few minutes. So די זאך איז אזוי, די זאך איז אויב אז הבדלה איז דא א שאלה צו מען דארף אים זיי געבן, מען האט שוין געהאט גערעדט צו דעם צו מחיוב צו נישט, here דער'ס געוויסע חדרים אין לעיקוואד that די רעבעס I think make אין חדר די next morning, you ever had this? הבדלה. איך ווייס נישט. ניין ניין, מאך נאר, נאר, מאך נאר הבדלה אן קיין, זונטאג מאכט מען נישט דאס. מאך נאר נאר די הבדלה אויף די כוס און that's it. נישט קיין לעכט און נישט קיין בשמים. יא. So די זאך איז אזוי, ס'איז דא א מחלוקת, ס'איז נישט אזוי פשוט אז מ'דארף, ווייל די שאלה איז אזוי, בעצם דארף א מענטש מאכן יא מוצאי שבת. די דין איז אז מען האט נישט געמאכט מוצאי שבת קען מען מאכן ביז ביז דינסטאג, יא ביז דינסטאג פארנאכטס. Now, די דין איז, די זאך איז אזוי, אויב א קינד איז גענוג אלט און ער גייט גיין שלאפן, איז די שאלה איז, if you could, if, אויב דו האסט א חיוב אים מחנך צו זיין אז ער זאל, אז ער זאל טוהן עפעס וואס איז נאר די בדיעבד'יגע זאך. ביי, יא? שוין. So דאס איז די שאלה וועגן הבדלה. היודע לצעתו בציצית, חייב בציצית, כנל בסימן י ז, וכן כל יוצא בזה, בין מצות עשה של תורה בין של סופרים, אבל. שוין, איז דאס איז די, דאס איז וואס שטייט דא. שטייט דא אז מ'איז מחיוב. ווי אלט איז מען, ווי אלט איז דאס אז מ'איז מחיוב צו מחנך זיין די קינדער? פון ווי ער פארשטייט, זיי דא ספרים שרייבן דאס צווישן 6 אדער 7 יאר אלט בערך. בעצם ס'איז דא אנדערע פלעצער ווי ס'שטייט אנדערע שיעורים, דא פאר מאל ס'שטייט 5 6, דא מאל ס'שטייט 6 7. That's it. Now, דאס איז מיט מחנך צו זיין צו טון א מצוה. יא? מחנך א מענטש טון א מצוה. אבער חינוך בלא תעשה, נאר א לא תעשה איז עפעס וואס מ'זאל נישט טון. עפעס מ'זאל נישט טון. איז די זעלבע שיעור אדער נישט? What do you say, רב שמחה? Something you shouldn't do. Yeah. Is that the same שיעור? אזוי ווי א מצוות עשה? תירוץ איז ניין. תירוץ איז, בין של תורה בין של דריים, היא בכל תינוק שהיא בר הבנה, ווען ער פארשטייט, שמבין שאומרים לו שזה אסור לעשות או לאכול, ווען דו זאגסט אים אז דאס איז אסור צו טון אדער עסן, פארשטייט ער אז דאס איז א פראבלעם. אבל תינוק שאינו בר הבנה כלל, אויב ס'איז א קינד וואס פארשטייט נישט בכלל, און אין אביו מצווה למנעו בעל כרחו מלאכול מאכלות אסורות, די טאטע דארף אים נישט צוריקהאלטן פון עסן א איסור. How old is that? So, דא שרייבן אז בערך 2 years old, ביז 2 years old, הייסט ער וואס ער פארשטייט נישט בכלל. אין דעם עט ער זיין מותר צו, עט ער זיין מותר צו טון עפעס אליין. נאכאמאל, נישט אז דו מעגסט אים זאגן עפעס צו טון. Let's say you have a 2-year-old kid, a baby, yeah? The 2-year-old baby קען טון וואס ער וויל. Let's say he's gonna play around with the toys. He's gonna לאלו, לאלו, לאלו. ער מעג שפילן און דארפסט אים נישט מונע זיין, ווייל ער הייבט נישט אן צו פארשטיין וואס טוט זיך מיט זיך. און די גדר וואס דא וואס טענה'ן איז, אז ס'ווענדט זיך ווי אלט די קינד איז. אז אויב עס, אויב לאמיר זאגן א קינד, ווי דו וועסט אים זאגן, די וואך שבת, טו נישט דאס און דאס, און נעקסטע וואך שבת פארשטייט ער אז ער טאר עס נישט טון, און ער וועט עס אויך נישט טון ווען דער זיין טאטע זעט נישט, אין אנדערע ווערטער, דעמאלטס הייסט ער האט פארשטאנען וואס איז שבת. יא, אבער ווען דו זאגסט אים נישט צו טון, א לא תעשה, דאס איז סתם ער פארשטייט וואס דו זאגסט אים. That means א קינד וואס איז 3 אלט זאגסט אים שבת! און ער טוט עס נישט, ער האט פארשטאנען וואס דו רעדסט, ער ווייסט נישט וואס דו רעדסט, ער ווייסט נישט, ער פארשטייט נישט וואס איז שבת, און ווען די טאטע זעט נישט טוט ער עס, יא? דאס מיינט ער איז הבנה פון א לא תעשה, אבער נישט, ער איז נישט גענוג צו פארשטיין פון מצות לא תעשה. Okay, we gotta hurry up over here. שוין. אוי, פ פ פ פ פ, ווי האלט מען דא? אוי, איינער האט מצווה למנוי בעל כרחו מלאכול מאכלות אסורות. אוי, מלאכל שבת אפילו באיסור של תורה. כיוון שאינו מבין כלל הענין מה שמנוי מפרישה. וכן הוא מכהן, אין צריך להוציא מבית הטומאה שבתוכו, אלא אם כן הוא בר הבנה, ער פארשטייט. וואס פארשטייט ער? ס'הייסט אויב ס'איז דא א קינד וואס ער איז אין א פלאץ וואס איז טמא, דארפסט נישט ארויסנעמען די קינד פון דארט. אזוי מצוה על אביו להוציא כדי להפרישו מן איסור מחמת מצות חינוך. להכניסו לבית טומאה בתוכו, צו ברענגען אין א פלאץ וואו ס'איז דא טומאה דארט, וכן לספות לו בשער אסירים, אסור אפילו בתינוק שאינו בר הבנה, עדיין כמו שנכתב לקמיה. אריינצוברענגען א קינד אין א פלאץ וואו ס'איז דא א טומאה דארט, ס'איז דא let's say אין א האספיטאל, איז הייסט אזוי ווי די געסט עס, איז אסור אפילו בתינוק שאינו בר הבנה עדיין, ווייל דו ברענגסט די געסט אים א איסור ממש. כל מקום אשת כהן, וואס איז א פרוי וואס איז א כהן, מעוברת וואס האט א קינד, זי איז pregnant, זי האט א קינד, און ס'איז דא א ספק וואס די קינד איז, די קינד איז א זכר אדער די קינד איז א נקבה, אויב איז א זכר טאר ער נישט אריינגיין אין א פלאץ וואו ס'איז טמא, מעג אזא מאמע אריינגיין אין א let's say א האספיטאל אדער אזא פלאץ וואו ס'איז דא א פראבלעם? אף דנראה שנראה לנו דוודאי תיילוד שם, ולד, אפילו חמור האט וודאי אן א קינד. אז איז א כהן, א כהן טאר נישט זיין אין א פלאץ וואו ס'איז טמא. אפשר איז דא א מת, א טויטע קינד. אפשר איז דא א טויטע מענטש דארט. אז די דין איז אז ס'איז מותר, פארוואס? ווייל ס'איז דא א ספק ספיקא. ס'איז א ספק אפשר אפשר די קינד זיין א נקבה. און אפילו ס'וועט זיין א נקבה, אפילו ס'וועט זיין א נקבה, אפשר זיין א נפל וועט נישט בלייבן לעבן. אין היינטיגע צייטן אז אפילו ס'איז דא זאכן וואס מ'קען מברר זיין צו וויסן צו ס'איז א זכר צו נקבה, נאך אלץ האט מען נישט קיין חיוב, און ס'איז נאך אלץ דא די היתר. אסור, לאמיר זען נאך איינס אסור, צו געבן צו אסור בידיים, דאס הייסט צו געבן, דו געסט אים צו א איסור, לכל אדם, איז נישט נאר א טאטע, איז אסור יעדער מענטש, אפילו תינוק שאינו בר הבנה כלל, בדבר זה הוא אסור מן התורה, ואפילו למה דכתיב בשרצים שת שרצים לא תאכלם, תאכלם, וכתיב כתיב יקראו שעירי, וקיבלו חז"ל דרוצה לומר לא תאכילם לקטנים, געב עס נישט פאר קטנים, וחיים בדם, כתיב כל נפש מכם לא תאכל דם, וקיבלו חז"ל דרוצה לומר לא תאכל לקטנים, געב עס נישט פאר קטנים, וחיים בטומאת כהנים, כתיב אמור ואמרת, ואמר חז"ל, אמור לגדולים שיאמרו לקטנים. זעה איך דריי פלעצער, והנה משלוש מצוות אלו. און למד מכל תורה כולה, דכל איסורי תורה, אסור להאכילם ולצוותים שיעברו, לכן אסור ליתן לתינוק דבר מאכל של איסור, אפילו לשחק בו, צו שפילן מיט א איסור, שמא יאכל דהוה כמאכל בידיים, געסט עס פאר די קינד. און מיט שוין מארגן וועט מען מאכן מער הלכה למעשה אסאך, איז very very נוגע'דיגע סימן וואס א מענטש זאל טון מיט זיין קינדער. Thank you so much.